Mmila ona o fetohile lepatleleo la dikotsi. O dula o qauwe ke metsi, mme o hlobaetsa basebedisi ba ona boroko. Pula tse nang di sa kgaotse di mpefatsa maemo le ho feta. Minibese e palamisang batho ba 22 e wetse teng mafelong a beke. Di-engineer tsa rona di re bolella hore ho na le mararang a di-pipe tsa metsi ka tlasa mobu ka mono. So ha re ka etsa bonnete ba hore re buisaneng re shekeng hore hantle ebe tsona di-pipe tsa se tsona tse lekang tse etsang hore dule ho na le metsi mono hobane pula e phaelletse metsi a ntse a le teng. Ho bile le kotsi tse 20 pakeng tsa kgwedi ya Pherekgong le ya Tlhakubele mmileng ona. Ha hlokahala batho ba 17. Mafelong a tswa feta beke ho hlokahetse ba bang ba tsheletseng. Morafo wa Harmone o latotse hore o na le dipeipi tse tsamayang mona. Harmone has no water pipeline within the R30 road, and the operation in question is approximately 6 kilometers from where the affected road is. The municipality has also used waste rock or gravel to basically build a ramp on the R30, which has basically divided the flood area into 2 separate ponds on either side of the road. Basebedisi ba tsela ba tswela pele ho tsamaya ka mmila ona. Letona Bulwane le laetse lefapha la habo ho kwala mmila ona ho fihlela ba fumane tharollo ya moshwelella. Konelo le Khafola, SABC News, Bloemfontein.